laminya ayah licin juga tanpa ada orang Allah takkan dia kabadan diri maai ikok dietong murwah disabui pasangan laki di hati kedua bare jaringan dan hello jua maai hari ke hari nanden tangguangkan jika disabui kayo diurang bapingan ame bacawan perak bacawan nyopera maka suatamba makero galang badin yang kacau tarali ganti tarali nyoganti diraya kabadan diiri padanan sadang dilawi masa jo embak gadang dan maka cimpu rasa yang mana lah dek ang badang sapantun coba bekusui musim pamilo kasalasainya panang salasai hari lasannya bubuah di karuah kurang panjalong denai sapantun pape kusum musim pamilo kasalasainya manang salasai hari lasanya bubuan di karuan kurang panjalong jika disabui kayo diurang bapingan ame bacawan perak bacawan nyopera maka suatamba makero galang badin yang kacau tarali ganti tarali nyoganti diraya kabadan diiri padanan sadang dilawi masa jo embak gadang dan maka cimpu rasa yang mana lah dek ang badang sapantun coba bekusui musim pamilo kasalasainya panang salasai hari lasanya bubuah di
pape